Mae diogelu yn gyfrifoldeb ar bawb sydd mewn cyswllt â phobl drwy waith gwirfoddol neu swydd broffesiynol. Mae derfwriaeth ddiweddar gan Lywodraeth Cymru yn cynnig fframwaith unigryw ar gyfer integreiddio cryfach rhwng y rhai sy'n darparu gwasanaethau o dan ddeddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant Cymru, a'r rhai sy'n gweithio i atal trais yn erbyn menywod, camdrin domestig a chamdrin rhywiol, neu fawdr SV. Mae'r ddeddfwriaeth yn creu dyletswydd statudol ar gyfer holl bartneriaid bwrdd diogelu i roi gwybod i'r gwasanaethau cymdeithasol am blant ac oedolion sy'n wynebu risg. Mae dyletswydd ar awdurdorau lleol hefyd i wneud ymholiadau os ydyd yn cael gwybod y gall oedolyn neu blentyn fod yn wynebu risg, ac i gymryd camau i sicrhau bod y plentyn neu'r oedolyn yn ddiogel. Mae'r ddeddfwriaeth hefyd yn cyflwyno gofyn a gweithredu. Proses ymholi wedi ei dargedu i ganfod pobl sy'n profi trais yn erbyn menywod, camdrin domestig a chamdrin rhywiol yn gynt, ac i gynnig y gefnogaeth sydd ei hangen. Mae'r polisi gofyn a gweithredu yn cael ei gyflwyno ar draws awdurdodau lleol, byrddau iechyd, awdurdodau tân ac achub, ac ymddiriedolaethau'r GIG ar hyn o bryd. Mae'n debygol iawn wrth canfod arwyddion o drais, a byddwch hefyd yn canfod problem ddiogelu mewn perthynas a phlant ac oedolion. Gall hyn gynnwys pobl sydd ag anghenion gofal a chymorth ychwanegol. Mae'r ddeddfwriaeth a pholisi cysylltiedig wedi'i llunio i sicrhau nad oes neb mewn unrhyw achos yn cwmpo drwy'r rhwyd. Nid yw gofyn a gweithredu'n disodli nac yn creu unrhyw weithdrefnau diogelu newydd. Rhaid defnyddio gweithdrefnau diogelu presennol pan fyddwch chi'n tybio bod plentyn neu oedolyn yn wynebu risg. Camau cyntaf yn unig yw derfwriaeth a pholisi'r Llywodraeth. Mae llawer o feysydd ymarferol lle gall gweithwyr proffesiynol integreiddio a chydweithio'n well er lles pobl Cymru. Mae hyn yn cynnwys gweithio cryfach mewn partneriaeth i ganfod, adrodd ac ymateb i unrhyw bryderon am blant y mae fawdr SV yn effeithio arnynt. Dealltwriaeth gliriach o sut i weithio gyda'r rhai sy'n profi neu sy'n wynebu risg o fawdr SV ac oedolion sy'n wynebu risg fel y definir yn y ddeddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant. Trefniadau cryfach rhwng sectorau i sicrhau bod pobl yn derbyn ymateb cyson sy'n ei gwneud yn ddiogel. Canfod yn well y rheini sy'n profi neu sy'n wynebu risg o gamdriniaeth neu esgeuluso sydd ag anghenion gofal a chymorth ac nad ydynt yn gallu diogelu eu hunain. Dealltwriaeth fwy gwybodus o reoli trwy orfodi i ganfod achosion o gamdrin domestig yn well. Alunio trefniadau aml asiantaethol sydd wedi'i llunio i ddiogelu neu ymddiffyn y rheini sy'n wynebu risg, megis y gynhadledd asesu risg aml asiantaeth, yr hwb aml asiantaeth ar gyfer diogelu a thrafodaethau strategaeth. Mae integreiddio gwell a phartneriaethau cryfach ar draws y sector gofal a chymorth a'r sector fawdr SV yn bwysig ar mwyn atal niwed neu farwolaeth ac i gynnig ymyrraeth gynnar fwy effeithiol i'r rheini sydd mewn angen. Mae hefyd yn hyrwyddo rannu gwybodaeth yn well, yn helpu i nodi effaith fawdr SV ar lesiant a diogelwch plant ac ar ddarparu cymorth i ddewallu eu hanghenion, yn mynd i'r afel yn well ag anghenion gofal a chymorth ehangach ac yn galluogi cynnwys sectorau pwysig eraill, megis addysg, ymyriadau teulu a rieni. Mae rhywfaint o waith canolog yn mynd rhagddo i gynwrthwyo gwaith partneriaeth cryfach. Mae hyn yn cynnwys adolygiad thematig gan y Bwrdd Diogelu Annibynnol Cenedlaethol i'n helpu ni i nodi problemau rheolaidd sy'n digwydd yn yr achosion mwyaf difrifol. Cynhelir adolygiad o'r gweithdrefnau diogelu cenedlaethol a chanllawiau wedi eu hylunio yn 2018-19 i hwyluso'n well yr integreiddio rhwng sectorau yn dod â systemau a gwasanaethau ynghyd o gwmpas y bobl sydd eu hangen.
Bydd y Bwrdd Diogelu Annibynnol Cenedlaethol hefyd yn ymgysylltu â'r byrddau diogelu ranbarthol a byrddau fawder SV ynglyn â'r system bresennol i nodi lle mae angen gwelliannau. Mae'n hanfodol bod arweinwyr gwasanaethau cyhoeddus yn sicrhau partneriaethau gwaith cryf rhwng ymarferwyr diogelu arbenigol, tîmau cynorthwyol arbenigol, fawder SV, a phartneriaid perthnasol eraill, er mwyn sicrhau y gweithredu'r arwyddion o gamdrin ac y caiff gweithdrefnau diogelu ffurfiol eu dilyn. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i bywhebom.lliw.cymru.